seluruh penumpang pesawat Fitup yang terhormat. Saat ini kita sedang dalam penerbangan menuju Diamond City bersama para leader sebagai awak pesawat dan Kapten Pilot Jack Guy dengan nomor penerbangan V217 yang dilengkapi dengan pendeteksi asap haters dan kompetitor. Saat ini kita sedang memasuki awan tebal. Harap semua penumpang pesawat tenang, berdoa, pakai sabuk pengaman, dan hindari asap ocehan haters agar kita dapat melewati awan tebal ini. Para penumpang yang terhormat, tidak akan lama lagi kita akan segera mendarat. Kita akan transit dan pindah ke pesawat dengan nomor penerbangan V3.0 untuk mendapatkan suasana yang nyaman dan sukacita dalam perjalanan dan landing dengan mulus dan penuh kebahagiaan. Salam sukses, VTuber